altın berecek. Yaş padişanıñ biri ilân ete. Kim de kim meni yalan aytıp aldatıp olsa, oña 40 qopqa altın bererim. Bu ilânnı eşitken yalancınıñ biri padişağa kele. Padişam, sizge keldiler. Ayt, kirsin. Selâm aleyküm, padişam. Kir. Bilesizmi, padişam, bu yıl bostanımda bir qarpız östi. Keskende pıçağım onıñ içine tüşip ketti. Men atqa minip, bir kün qarpıznıñ içinde dolandım, amma pıçağımnı tapmadım. E, olucı şeydir, olucı. Padişam, sizge kene keldiler. Kim eken o? Ayt, kirsin. Padişam, men öyle bir hıyar östürdim, onda köpür yasadım. Köpürniñ üstünden arabalar keçe. Eh, olucı şeydir, olucı. Sofra başında Nasreddin oca apaynen qave içip oturalar. Er kes seni aqıllı, azırcevap sayar. Qara baqayım, bar, padişanı aldat da, 40 qopqa altın alıp kelirçi! Ey, apay, öyle yalanğa inanğan ahmaqqa da nasıl yalan aytmaq mümkün? Ey, yahşı, 40 qopqa ketirmesem de, eki qopqa altın alıp kelirim. Han sarayında. Padişa, sizge Nasreddin oca keldi. Ayt, kirsin. Selâm aleyküm, padişam. Ne keldiñ? Yalan aytmağamı? Yoq, padişam, yalan aytmağa kelmedim. Sağ ol. Bilesiñmi, bıltır rahmetli babañız menden eki qopqa altın borcğa alğan edi. Mümkün olsa, borcunı qaytarırsızmı? Eger yalan desem, 40 qopqa altın kerekim bermege. Ey, yahşı, eki qopqa bereyim, ketsin. Ey, yahşı, borcum bar, bererim. Nasreddin ocağa eki qopqa altın ketiriñiz. Sağ oluñız, padişam. Nasreddin oca eki qopqa ala da quvana, quvana evine kete. Ой, ничего, падишах. Да, вот то, что мы вам приготовили сегодня, опять же, просто хотели показать. Правда, маленькая сценка, вот, но тоже жизнь падишахов была нелегкой, мы видим. Падишах молодец. Хотел себя потешить, но вот так получилось, что два ведра золота Хаджа Насреддин все-таки да, забрал у него. Давайте, давайте еще, да? Угощаемся. Все, да?